iba di mun Kristiyano hinudum onwada dirigat na dakong dadi umihong ya humao ay tibong-on kaadia mubaho nan pundas kasalan yan ang kong bibidan hinang Biblia ya kay bain ahil bina ngim adiaot kumaiba padismaya tay at hinadibiyag di Kristiyano kagalamo iba ang madatngan hangin umanamutan daot kabunyan maid mo ingohop iya pun rigatan hayang long ya linggop imunananong ituloy kaot iba ang munhilbi iapuyo sa nulungo ihean adimon ibangad hibumbahulan te sigurado ang mag-aa at impyerno gagalamo iba ang madalan handi ko manamukan daot kabunyan pain mo di mohop ya pun rigatan hay among ya linggop imunananong hay among